Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saya Latifah Nur Ain, mahasiswi Prodi Pendidikan Bahasa Arab semester 8, Fakultas Agama Islam Universitas Hasyim As'ari Tebuireng Jombang. Di sini saya akan membacakan kitab Al-I'tisam karya Imam Asy-Syatibi, halaman 80 paragraf keempat. Bagi para pendengar dan para pemirsa video ini, mohon koreksinya jika ada kesalahan. Bismillahirrahmanirrahim. Famil dzalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono masalah almar'atu utawi wong wadon yatazawwajuha kang nikah ing mar'ah sapa rajulani wong lanang loro wala ya'lama lan ora weruh sapa al akharu wong lanang kang weneh bitakot dumi nikahi wairihi kelawan dingine pernikahan liyane al akhar alaihi ing ngatasé al-akhor illa ba'dal binai kejaba ing dalem sakwise bina atau dukhul fa abanaha mongko mertelaake ing mar'ah alaihi ing ngatasé al-akhor bidzalika kelawan mengkono-mengkono taqaddumin nikah sapa Umaru Sayyidina Umar wa Muawiyatu lan Sayyidina Muawiyah wal Hasanu lan Sayyidina Hasan radhiya mugi-mugi ngridoni sapa Allah Gusti Allah taala anhum saking Umar, Muawiyah wal Hasan. Wa nasiba lan den bangsaake misluhu padane Umar aidon halemaneh li aliyin maring Khalifah Ali radhiya mugi-mugi ngridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Ali. Baik, penjelasannya. Pada paragraf-paragraf sebelumnya dalam kitab ini menerangkan tentang istihsan dan juga maslahah mursalah. Contoh lain yaitu tentang seorang wanita yatazawwajuha rajulani yang dinikahi oleh dua orang laki-laki wala ya'lamu al-akhar yang mana laki-laki yang kedua ini tidak tahu bitaqadumi nikahi ghairihi alaihi, tidak tahu bahwa sebelumnya wanita itu sudah dinikahi oleh laki-laki lain illa ba'dal bina, kecuali setelah membina rumah tangga. Maksudnya dia tahu itu ketika sudah membina rumah tangga atau sudah menduhul sang istri. Fa abanaha alaihi bidzalika Umar wa Muawiyah ila akhirih. Dalam hal ini Khalifah Umar, Khalifah Muawiyah dan Khalifah Hasan menjelaskan juga. Bagaimana penjelasannya? Yaitu wa kullu ma utawi saben-saben perkara auratum kang nyatakake sapa sira kabeh fi qadiyatis suali ing dalem tatrapane pitakon iku waridun tumeka alaihi ing atase ma. Segala perkara atau segala pertanyaan tentang hal-hal tersebut, hal-hal maksudnya yang berkaitan seperti pernikahan perempuan yang dinikahi dua orang laki-laki, itu munculnya ya dari perkara ini gitu. Fa innahu mongko sak temene kelakuan idza tahaqqaqa nalikane dadi hak apa annal ladzi sak temene wong lam yabin kang orang mertelaake wa mubtilan lan dadekake batal li aqdin nikahi maring akad nikah mujma'in kang den ijma'ake ala syihatihi ing atase benere akad liwuku'ihi maring tumibane akad ala wafil kitabi miturut Al-Qur'an was sunnati lan sunnah zahiron ing dalam zahire wa batinan lan ing dalam batine. Maksudnya itu bagaimana mungkin kesalahan itu tadi menyebabkan si rajul yang kedua atau suami yang kedua ini boleh mewati istri orang lain selamanya, apalagi sampai mensahkan akadnya padahal akad tersebut tidak sesuai tempatnya. Seharusnya kan tidak boleh mengakad wanita yang sudah menjadi istri orang lain. Apalagi sampai membatalkan akad nikah yang sebelumnya. Yang mana akad nikah yang sebelumnya itu kesahannya dan peletakannya atau terjadinya akad itu tadi sudah sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan juga As-Sunnah, baik secara zahir maupun secara batinnya. Wa innama lan angin pestine perkara al-munasiba kang sesuai iku annal ghalato sak temene keluputan iku yarfa'u bisa ngangkat apa ghalat
anil waliti saking wong kang luput al isma ing dosa wal uqubata lan siksa la ibahata ora ndadekake wenang zauja ghairihi ing bojone wong liya daiman ing dalem selawase waman ulan nyegah zaujaha ing bojone mar'ah ai al awal minha saking mar'ah. Seharusnya yang sesuai yaitu gholat atau perkara yang tidak sengaja itu tadi bisa meringankan dosanya si pelaku gholat. Maksudnya bisa meringankan itu seperti apa? Kan dia itu tidak disengaja. Jadi dia itu diperbolehkan atau dikurangi dosanya karena dia melakukannya tidak sengaja. Bukan untuk menghalalkan atau memperbolehkan dia menikahi istri orang lain. Begitu. Jadi yang diperbolehkan itu karena ketidaksengajaannya, bukan menikahi istri orang lain. Apalagi sampai mewatinya selamanya, daiman selamanya, dan mencegah atau menghalangi si suami pertama atas istrinya, itu tidak diperbolehkan. Fa innahu mongko sak temene al-mafqud iku yuqalu den ucapake. Al-hukmu utawi hukum laha kedue mar'ah iku bil iddati kelawan mangsa iddahe mar'ah minal awwali saking bojo kang awal. Di sini disebutkan bahwasanya hukum atas perempuan tadi yang menikah ketika suaminya mafqud itu adalah menunggu iddahnya dari suami yang pertama. Di sini pendapatnya. Ingkana lamun ono sapa ingkanat ya mungkin tepatnya. Ingkanat lamun ono sapa mar'ah iku qot'an pegot li ismatihi maring nafkahe zauj. Fala haqqo mongko ora ono hak iku maujud lahu kedue zauj fiha ing dalem mar'ah. Walau qadima lan senajan teka sapa mafqud qabla tazawujiha ing dalem sadurunge nikahe mar'ah. Pendapat yang pertama, apabila si suami yang aulaisa utawa ora ono sapa zaujah sapa mar'ah biqotiin kelawan wong kang pegot lil ismati maring nafkah. Pendapat yang kedua yaitu apabila si perempuan ini masih dinafkahi oleh suaminya. Fakaifa mongko hale kaya apa tubahu den wenangake liwairihi maring bojo kang meneh. Wahia utawi mar'ah iku fi ismatil mafqudi ing dalem nafkahe bojo kang mafqud. Maksudnya itu pendapat yang kedua itu menyatakan lalu bagaimana mungkin diperbolehkan laki-laki lain menikahi perempuan yang masih dinafkahi oleh suaminya gitu. Berarti intinya pendapat yang pertama itu menyatakan jika dia itu sudah tidak dinafkahi oleh suaminya maka sang suami itu tadi sudah tidak berhak, maka pernikahannya tetap dihukumi sah. Namun apabila si istri masih dinafkahi semenjak ditinggal pergi oleh suaminya, maka pernikahannya itu tidak sah dan laki-laki yang menikahinya itu tidak boleh melakukan itu karena si istri masih dinafkahi oleh suaminya. Wama lan perkara ruwiya kang wis den riwayatake an Amrin saking Sayyidina Umar wa Utsman lan Utsman fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono masalah iku al-ghrabun ora kuncara, ora masyhur. Adapun beberapa perkara yang sudah diriwayatkan dari Khalifah Umar dan Utsman tentang masalah-masalah di atas itu tidak terlalu masyhur, al-ghrab. Wa huwa utawi ma iku annahuma sak temene Umar wa Utsman iku qala dawuh Umar wa Utsman
Idza qadima nalikane teka sapa al mafqudu bojo kang mafqud yukhayyiru mongko wenang milih sapa al mafqud bainam ro'atihi ing dalem antarane bojone mafqud au sadaqiha utawa mahare imro'ah. Fa in ikhtaroha mongko lamun milih sapa al mafqud ha ing mar'ah baqiyat mongko tetep sapa al mar'ah lahu maring mafqud. Wa in ikhtaro lan lamun milih sapa al mafqud sedekah ing mahare ing mahar sedekah ing mahare imro'ah baqiyat mongko tetep sapa imro'ah lisani maring bojo kang kapindho. Ada pendapat lain atau hadis lain yang diriwayatkan dari Khalifah Umar dan Utsman tentang perkara di atas, tetapi hadis ini tidak terlalu masyhur atau aghrab, di mana hadis tersebut menyatakan apabila suami yang mafqud ini datang, maka dia berhak memilih. Datang di sini maksudnya baik itu sebelum ataupun sesudah pernikahan. Maka dia berhak memilih antara istrinya ataupun maharnya, mahar yang diberikan kepada sang istri. Apabila dia memilih istrinya, maka maka sang istri tetap untuk dia atau mereka masih tetap dalam ikatan pernikahan. Akan tetapi jika si suami yang mafqud ini datang lalu diberi pilihan dan memilih maharnya, maka sang istri ini menjadi hak dari suami yang kedua. Fa aina mongko iku ing dalem endi hadza utawi iki masalah minal kiasi saking kias. Maka di mana letak kias dari permasalahan ini. Mungkin cukup sekian yang dapat saya bacakan. Mohon maaf bila banyak kesalahan dan kekurangan karena saya masih belajar. Mohon koreksinya dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.